Bayapsong, tinini o motivation video wngkha life changing motivation video. Norok o video no puilani simi paithak jora kaham khe naiwi tei bujiwi mankhe norokni life ni mungsa ya mungsa le change wngwi thangano hwnwi kha khaio ang. Video no naiwi je bujiwi mannai bo like rinai, video no naiwi je bujiwi manya bo hinkhe dislike rinai. Chwng jephru bayap rok bai sinilaio, school life o tei chwrai phuru, aphuru chwng sak baya tei sak baksa rok bai malaio tei sinilaio. Chwng jephru school porilai phuru siniya borok rok bai bo siniwi sakni logi se wngwi thango, tei aboni bisingtwi bo kisa misa hamjakma rok bo wngwi thango. Aboni ulo hwnkhe no chwng logi song bai hakchal wngwi thango. Kebo ba chukya wngwi poriwi maya rok wngwi thango. Kebo ba nogo chukya wngwi hasteni phataro thangwi samung khai tongnani nango. Tei kebo ba hasteni phataro thangwi job rok khai tongwio. Kebo ba phatar hasteni success wngwi maya yak bukcha kiphilwi phaio. Kebo ba success wngwi develop wngwi phatar hasteni kamio kiphilwi phaio. Agini kokrokno pogwi sak bayarokno siniya wngwi thango. Obo haino kamio tongnai bayaprokbo phatar hasteni kiphilwi phainai bayaprokno siniya wngsogo. Haikheno chwng bayapsong bai hakchal wngwi thango. Je nini bayap nono siniya wngkha, bo nono sinina nangnai, jephuru bini hamya jora phaiphuru. Tai nwng kwrwi hinkhe bini mungsa samung chukyani jorao. Kwbangma bayap omo haino tongo. Samung nangphuru kai nono sininai, tai samung nangya phuru kai nwng sabo. Tabuk bo tongkho omo haino borok. Nogo le tamo tong kwrwi, berainani ongkhor kaino se gwnang bwsa hai. Tabuk bo tongkho obo haino borok. Nogo le chude chuk chukya, ang nango KTM bai. Tabuk bo tongkho obo haino borok. Ma phani dukho kosto no le bujiya, sal phaikhe no si beraijak. Tabuk bo tongkho obo haino borok. Ma phano sanwi bike gari mankhe tas tir jua thwngwi tai drugs chawi si bike gari phallaijak. Je borok nwng bai muni kelek khe kok se tongnai, o borok belai no bujina kwrwng tai aswkno uansukna kwrwng. Jephru buphang phangsano tanwi khibnani swkang waisa uansugwi naidi, o buphang chwngno bwswk jora twi saklom ri. Obo haino bayap khoroksano duka rwnani swkang waisa uansugwi naidi, o bayap nono bwswk jora twi help khaikha eba chubakha. Obo haino kebono chwng swkang hamya sanani thangkha hinkhe nijini sakno uansugwi naidi tei nijini sakno bichar khai naidi. Kebono hamya sanani hinkhe nijini swkangni lamano uansugwi naidi. Nwng rang puisa gwnang wngnani muchungwi tongo hinkhe nini thani bwswk rang puisa tong, o kok nwng kebono share ta khaidi. Langma bai kwrwngjak YouTube channel ni ang Omol. Bayapsong, norok o video no nugwi mungsa chukle swrwngmung mankha hwnwi kha khaio ang. O video no nugwi tamo swrwngmung mankha, comment box o comment khai sanani ta pokdi. Tai video no chajagwi tongo hinkhe like, share khai rwnani ta pokdi. Tai nwng ani channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai rwdi. Tamo khe ang jephru kwtal kwtal video dao, aphuru no jotoni se swkang nini oro no notification sogwina bagwi. Hambai.